Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam drugą część moich brainrotów z papieru. Tutaj jest Tung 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 Sahur. Tutaj jest Los Tralaleritos. Tu jest Job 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 Sahur. I tutaj jest Los Combinaciones. A tak wygląda to razem z pierwszą częścią wszystkie brainroty z daleka. Zachęcam do zostawiania łapek w górę, subskrybowania kanału i oglądania kolejnych filmów.